Silarlulluni issittukasiugaluartoq tupermi ilaatigut suli sinittariaqartarpoq. Anorlertinnagu ajunngikkaluarpoq. Kisianni anorlersumik iluamik siniffiunnginneq. Nipiliortarnermi anorlersumik. Ajoraluarpoq sumiiffeqarnani. Louis Hansen 73-inik ukioqartoq ukiup affaa sinnerlugu angerlarsimaffeqanngilaq. Naamik, imminiiginnaavoq. Angerlarsimaffeqanngitsut pillugit nalunaarusia naapertorlugu inuit 500 missaanniittut angerlarsimaffeqanngitsuupput. Louis Hansenip soraluaa Nuummilu ilaqutatuaa Pauline Christensen naammaqqartumik ineqarami ilaqutaqarlunilu angaminik inissaqartitsinngilaq. Nuigakku tupia atseri imaattarpunga. Eqqarsaatinik imaaliallappunga. Eqqarsaat takorluukkanninngaanniit annernarneruvoq. Louis Hansenip tupeqarfia illoqarfimmut ungasiarpoq, issippallaaleraangalli unnuiffissarsiortariaqartarpoq. Tassa marsimi unnuakkut sarisaartuaannalerpunga. Kissassimaarniarsaralunga unnuakkut. Louis Hansen aalajangersimasumik ineqarsimagaluarpoq, ukioq mannali Danmarkimut nuukkaluarpoq, qaammalli ataaseq qaangiutiinnartoq Nuummut uteqqippoq angerlarsimaffeerullunilu. Peqqissimigaluarpunga kisianni nammineq piumasarigakku. Nammineq pisuuvunga. Uani anisikkama. Soorunami tassani killiffia artornartarpoq. Louis Hansen A/S-inimi iseritsimilu inissarsiorpoq. Inissarsiortullu amerlaqimmata Louis Hansenip kommunimut saaffiginninneri maannamut kinguneqanngillat. Soqutigineqanngitsutut misigisimanarpoq. Taama ukioqqutsigigaluarluni. Politikerinullu maanna qineqqusaaleruttortunut angerlarsimaffeqanngitsorpassuit aaqqissuussamik ikiorserneqarnissaat kissaatigaa. Isumaqarpunga aaqqissugaanerusumik iliuuseqartariaqartoq kommunalbestyrelsikkut. Taama angerlarsimaffeqanngitsut amerlatigisut.